tidak dapat menutup kejahatanmu. Lalu nama indahmu Corona ditukar jadi jelek, COVID-19. Gawat, nama kamu tidak berakhir di situ. Bukan saja orang banyak yang tersasar, pengacara wibawa juga tersandera, tergelincir bila menyebut, keliru bila memberitahu. Pengidap COVID dihantar ke penjara, yang namanya konvik dihantar ke rumah sakit. Lalu dikeluarkan panduan Standard Operating Procedure SOP. SOP di sini, SOP di sana, SOP di situ. SOP sup tulang, sup ayam, sup kambing. Sup itu semua sepatutnya prosedur operasi standar, yaitu POS, bukan SOP. Tapi POS juga, POS di sini, POS di sana, POS di situ. POS Malaysia, POS laju, POS kod, POS Brook, POS Betau, JNT, DHL, JD Express, Citylink, Skynet. Semua itu POS, prosedur operasi standar. Kemudian dikeluarkan Perintah Kawalan Pergerakan PKP. Sekian lama kita dikurung di rumah dengan jeriji tidak kelihatan, tidak boleh keluar sewenang-wenangnya, tapi yang patuh akan berkata, baik terpasung di rumah daripada di rumah pasung. Dan Paduka Raja pernah bertitah, sila duduk, jangan lari. Dengan kejutan tidak pernah diduga, wawasan 2020 dirangka negarawan penuh kebijakan bertukar menjadi mimpi ngeri abad ini. Cara hidup sehari-hari berubah penuh sekatan dengan istilah norma baru. Dari norm menjadi norma. Norma kepada normal. Kenapa tidak terus kepada gaya hidup baru? Berbahagialah mereka yang bernama Norma. Walau telah lama berusia, setiap hari akan dipanggil norma baru. Juga disarankan amalkan 3W, wash atau cuci, wear pakai, dan warn amaran. Elakkan 3C dan 3S, crowded place, tempat sesak, confined spaces, tempat tertutup, iaitu tempat sempit, dan close conversation, sembang dekat. Batuk dan bersin pun kena berhemah. Begitu juga salam, ada etika baru. Berjabat salam dengan tapak tangan digenggam. 5 jari tersusun, tapi sekarang yang disalam adalah buku 5. Pos 1, memakai topeng ataupun mask. Saya sendiri tak pakai mask kerana kita mendapat kelonggaran. Memakai topeng ataupun mask, sebenarnya kita tidak perlu memakai topeng. Manusia sentiasa berjalan di atas muka bumi ini dengan topeng di muka. Di mana-mana setiap masa, sedangkan kejahatan, pembohongan dan tipu daya tertulis di topengnya. Kaum wanita pula menikmati pengecualian tanpa memakai pelitup hidung dan mulut. Kalau ditanya mana emasnya, dengan penuh bangga menunjukkan gelang emas di lengannya. Subang emas di cuping telinga kiri dan kanannya.
dan juga rantai emas di lehernya. Pos kedua, jaga jarak. Kalau dulu sebelum memimpin solat, imam meminta makmum luruskan saf, rapatkan saf. Kerana di celah-celah lompong akan ada syaitan, namanya iblis. Sekarang lain pula dimintanya, luruskan saf, renggangkan saf. Kalau rapat nanti akan ada syaitan, namanya COVID. Telah disabdakan tidak masuk syurga orang yang memutuskan silaturahmi. Tapi ironisnya telah diperintahkan bersama kita putuskan rantaian COVID-19. Dan pos ketiga, kerap basuh tangan. Sentiasa cuci tangan dengan cecairnya kuman, hand sanitizer. Sedangkan kita tidak perlu berbuat demikian. Tangan yang tergantung tidak pernah mencecah tanah. Mana mungkin ia jadi kotor, sebagaimana kaki sentiasa menapak di atas bumi. Corona kemudian muncul dengan pelbagai jelmaan. Dengan anak-anak mereka, Alpha, Beta, Gamma dan Delta. Dan terkini bersama-sama ibu mereka, Omicron, atau disebut Omicron. Kita menunggu pula kehadiran ayahnya, Papakron. Kemudian Nenek Kron. Berikutnya moyang Kron, seterusnya dan seterusnya. Kita yang menyerang balas dengan pelarian vaksin. Suntikan pertama, suntikan kedua, suntikan ketiga dan seterusnya. Lalu kita terus menerus dilalikan penguasa dengan segala kebobrokan. Sedangkan bila endemik, apa ada hal COVID dan kita akan jadi rakan. Apa ada hal COVID dan kita akan jadi kawan. Terima kasih.